Is sé an lá nómh lá Idirnáisiúnta na nOibrithe Deonacha agus leabhar mé le feachtas faoin obair a bhíon ar buna cosisiúd. Is eagraíocht óige é feachtas a chuthaíonn spás na sóisialta do dhaoine chun gail na labhairt, cóir é dhéanamh agus spríomhecha, agus tá ceannacha is scoil santan an sotha dTamhlacht. Bíonn clubban na óige arsúlacha agus iad ar fad eagraithe ag ceannairí Deonacha. Bunaid orstachtain ornta bíon cheantair ar siúil lang so bhí scréip na hóga ar siúil a mí Nollaig an sin ar mí saona ceapan agus bíon tuairseile ar siúil lang gothir ag am Nollaig mar so tá riíocht tú sin. Tá sé chótácht chun chuna bheith an siúil leis na páistí trí réige. Munamach muid na an níomhah siad an agus is spás áling é chun cardide dhéanamh chun na páistioga. Tá ceannairí fear táhachtta go dtí clubban na Feachtas. Gan iad ní bheith an club ar siúil go heile seachtain. Janan daoine dearmad ní amháin go dag an ceannairí go dtí club ar amháin seachtain. Janan siad obair olach an roibh fásta. Janan siad plán le faúd a rudaí an club. Chéan siad ar thuras deir seachtainge. Codíonn siad le na daoine ága féin bhaing, féin measc agus tugann siad spás social dáfatíí an scála agus go háirí tríd bhean na nGaeilge. An tugann sé caite bhí bud a géadmh lán rudí dhéanamh sa lán rudí gach seachtain agus is brálam sa just a géadmh gach rud. Well, brawling is Nuacht Cúla4 like a muet on school agus Karen Shalom. Mar tá sé just like fun agus simú. Agus is fér le tú déin ein rud atá tú géirí. Tá sé an simú bhuail le club hart an seo a leabharing Gaeilge mar tá sé ornta bíonn sé dechar Gaeilge aimsú fiú an éireann. Aiscíní chun a bháin Nuacht Cúla4 Dtamhlacht i Nollaig.